Huai division TISF rok nogo asugi tonglia tini bo haina hai Pritima Debormani nogo thangi chubaika aro thangi manjaga Huai division TISF ni convener Bisan Deborma tei TISF ni member rok bo manjakha. Pritima ni nogo tanya faimani. Belai no hambai sini koktuma tumnai no kini sing o jaga o jabo arsigat assembly ni bisingo kelayo sing tini o jaga o TISF ni je sini school level committee ro sini koksa panda tunai kini faimani koktuma mangka o jaga fainai boni no kungo belai no o jarabo isa financial ni crisis dikhata koron ko faiman je ngi tong mani class 7 na class 7 pori jongo to final jeng abani boyne jeng jaga meeting sini koksa panda paimani yagulo singo jaga khata kolom sing sini je chuktui sing bakha dong sing borno sing je boroni ngosak sing ngorani nei haipano sini yaksuk yaba sing je sini yaksuk sak sing aro tini pongno pairi pija to paimani yagulo sing oro tebo mane kha sajaknai bakha yokjanai paino paja je bini kukui lesson Deborma bini ama sawo jeo bini kukui lesson Deborma ni bohok tamung tong bo sasungma yan sawo hapan mutai atai ro narika doktor telangka potre pot mutai ro narika mutai rika ni sawo potre pot klai ni ka hapono tabo ko ek bosor hai bisa hai ni tong ha hapono kuno je mutai ro gemani je doktor telangman kuno selai je ya ang sampai tang nai ba ma ja kara khai tong tamo बेमार तो साइमी है तो करा खाई तो वो नचुं अब न इन्हीं को और फाइनल TISF नहीं होते तो न संग खाता है तो फिर हम बैठ लगे नहीं चुने मो TISF नहीं पंद्रह किसान